Coucou mes amours, salam alaikum. Je présente Nene Biro Mondial, Nene Biro Biologique. Nene, mi inni, haray miɗen faalaa naadugol Lamarana lekkol. Nani? Fii yo ekkito mecce. Faalaa maade de Lamarana mo an lekkol. Yii, to Lamarana mo maɓɓe. Lamarana mo mon ka Lamarana mo koto baylo. Kono ko min. Lamarana mo mon. No moggo an. Welti no moggo ma. Welti on tun ka suudu ɗo. Na ɓe yo ɓe acca on. Enen. Ko ɗo o dawata. O dawata. Kono non on yiyoyay. Ari mi faama. Habbo taw haa moodi ma gayna yewtude. Inna an ɗum koto. Min ko mi maapani ko nene. Ko mi mari ko mi holla ɓe. Sayi ɗaarte ko amen ɗo. E yangodi ko yangodiɗen kon fow. Si oɗo heɓi métier, no moƴƴi. Moƴƴi. Ko ɓe innata ko mi yahata nokku goo. Ɓay na wonde a waɗa e lawni goɗɗum. Si mi yahi ko ma, si ɗa mari okkoraa lan. Si min kadi si lan mari mi waɗana goɗɗo. Tawi noon si mi jogitaaki, alaa ko mi waɗana gooto. Goɗɗo ko Yalla fawto. Ɓay na wonde a waɗa e Yalla woni goɗɗum. Wallahi ko to ko maale yaa golla. Piiji gooto toon mi waɗanta ɓeyngu ma, ko a waɗanta ɓeyngu ma. Ko a yaltinta ka jiifa ma sonna ɓeyngu ma faaɗeeji makko ɗin. Ɓay saɗa golde a yoɓete. Ɓenni lan ɗo jooni taw min mi sikkude. Ko ɓenni ɗo reedu ndu no muusirde ɓe sengo. Min mi sikkude ko annde ɗum, ɓe wonu ma haalande. Nayno goo ɗo yahata ko métier mum. Ma mi lutta e jooɗagol ɗo tun nokku gootun tun. Si heɓi ko wallitoo lan. Ko mi débrouilla. Aray ko weltanagol o tigi. Goonga ma koto. En jeejee neni han ɓe jaɓa nani. Andi ɓe wulɗa on haray moƴƴa non so wiga ɓe wulɗete. Kono non jooni ko maale ya golloya. Lamarana kadi e lendi on an e min. En na'ay mo ka golle waɗa toroɗen Allah yo heɓu test makko on. Ko suka ɓe worɓe moƴƴi. Et puis tu as vu comment koto di métier on, alhamdulillah. Et puis Lamarana. Andi moodi ma no hiɗuma. Ii. Lamarana bébé. Woyo dey. Mesdames, messieurs, je vous dis, j'ai besoin d'un partenaire qui va m'aider pour le petit déjeuner de Lamarana. Wetita kon ko e kanko e moodi makko, e kayeeji makko ɗin, e sac makko. Hara mi na'ay mo ka saare, mi sonna mo sac, mi sonna mo kaye, mi sonna mo ardoise, mi sonna mo paɗe ko yaara ka lekkol, e teniiji makko ɗin. Toroɗen non Allah lendi yo heɓu test makko. Ene bira accee mi lunno. Accee mi lunno, bébé. Nene Biro Mondial. Nene. Je t'aime, bébé. I love you. Inne, je t'aime. Inne, je t'aime. Ah, haale, moƴƴa on haalaali. Inne, je t'aime. On haalaali moƴƴa, nene haale. Ekkite, nene waɗi ɗum. Je. Inne, je t'aime. Nene haale fii Allah, inne, je t'aime. Nene haale jooɗi, inne, je t'aime. Ay, Lamarana, Lamarana kadi haali inne, je t'aime. Je t'aime. So on suuɗii ko muusata on kon, ɗum haray ko haaju mon no nani. Fii on ɗum. Si ɓe ni rendu muusude ɓe. Rendu wonɓe. Kuli non nokku min ma. Ko rendu wonɓe muusude. Waɗa mo mayre fii déjeuner makko. Koto. Donc nene rendu no muusude ɓe ne. Min nene ɓe noddi lan ɗon ɓe ni wo reedu ndu ɓuuti, min ni ɓuutaali. Ok. Jooni on mbaɗa mboya l'hôpital. Ndiyam. Ndiyam an ɗon no wantinaade. Oui. An non ko mama en ka laptan? Musammi. Hiɗon anndi non ko mami naɓa on ka laptan? En yahay ka laptan? Na'am, sabi ɗum haray miɗo faalaa fii mum. Fii rendu ne? Kala to. Ay non ka. Woni ka mi waadi. Tuɗimi ya. Ay ka. O ko suudu de la. Ɓayɗa isma ko lanni goonga ma. Aw. Mi haalna jooni tanti ɓe sonna ma mayonnaise na. En jannduɗo moƴƴa. O hiɗi ɗum moƴƴa ka. Yii. Allahu akbar. Bon bébé. Weltaniki Allah ñaane no hiɗi Lamarana, Lamarana no hiɗi esiraaɓe mum. Non, mesdames, messieurs, ça fait plaisir. Nene Diarra Mondial. Nene ne se sent pas bien, donc elle a besoin d'aller aussi à l'hôpital. Ka boni no yetta. Awa. Boobo singa makko maayi ñande. Woyi ko muññagol Faatu Nene nan nene. Awa. En muññoto dogu nene. On e jam. No hay fi. Baba ko. Naw, naw. No yurmi, ha? No yurmi, ha? Wonde a ɓoosa e kolli sira e ma ɗi waɗa ni jiwo he. Fiya wonu baata, goɗɗo waɗay ni. Ni, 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 ni. Ko men ñaama, men ñaama. Makala ko yo men ñaamu. Ka. Eh Allah, mesdames, messieurs, ça fait plaisir. Merci donc, je vous embrasse, prenez bien soin de vous.